Maria si nikelengi kami, meriah ukurta jumpa ka kita i bas PA Morianta enda. Arapken kami la pernah urak semangatta, amin gia genduari enda kita bas masa pandemi Covid-19. Tek kita pandemi ini pasti akan berakhir. I bas wari enda si jadi bahan PA Morianta, ibuat i bas Daniel 1 ayat 8 seh 16. Ogeken kami man banta kerinana. Enggo itetapken Daniel i bas ukurna, maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana, aminna pe man bana isikapken pangan ras inemen, lau anggur i bas istana. E maka ipindona penampat man Aspenas, janah bekas jujuren Dibata, melias ras mesayang kal Aspenas man Daniel. Tapi amin bage pe, erkiteken mbiar Aspenas kempak raja, ikatakenna man Daniel nina, "Enggo itetapken raja kai si man pangan ras inemenndu, janah adi la pagi mbestang dagingndu, bagi anak perana si deban, tentu ibunuh raja aku erkiteken kam." E maka ijumpai Daniel penjaga si enggo isuruh Aspenas ngurus Daniel ras temanna si telu kalak ndai. Nina man penjaga e, "Pepayolah kami i bas 10 wari enda. Bereken gule-gulen saja pangan kami, dingen lau saja inemen kami. Kenca bage pepayo apai si mbestangna, kami ntah anak perana si man pangan si sikapken i bas istana e. Jenari bahanlah keputusenndu, rikutken pengidahndu kerna kami." Nggit ia ngelakoken pemindon kalak ndai, gelah icubaken i bas 10 wari. Kenca enggo seh si 10 wari ndai, teridah maka ulin rupana dingen mbestangen dagingna, asangken kerina kalak si man pangan raja ndai. E maka, mulai i bas paksa e nari, ibere penjaga ndai ia terus man gule-gulen saja. Pangan raja ras lau anggur lanai ibereken man bana. Kekelengen ni Dibata paguh i bas pengajaren agama. Adi sioge bahanta Daniel enda ndai, Daniel sebagai pemuda Yahudi, tupung paksa si e, nina ndai jenda enggo itetapken Daniel i bas ukurna maka la ia nggit ngelanggar aturen agamana. Ise kapndu kita orang tua la ngharapken anakta sekuat Daniel ini dalam imannya, di dalam pengajaran agama si nidatkenna. Kuakap kerina kita mengharapkan hal ini terjadi bagi anak-anakta ketika ia enggo pagi ndauh ras kita. Tapi la ia pagi pernah lupa nandangi Dibata. La ia tergoda nandangi keadaan jaman enda. La ia ceda erkiteken pergaulan-pergaulan si sekitarna. Tapi paguh ia nandangi kiniteken, nandangi pengajaren agama si enggo sibereken man bana, tupung ia ras kita. E maka kekelengen ni Dibata adi siidah Daniel ras telu temanna enda ndai, erkiteken ketetapen ukurna, guna la ngelanggar aturen agamana, pang ia ndahi Aspenas, si nipercayaken raja jadi pengulu juak-juak, guna milih kalak si ibuang ku taneh Babel, anak perana si mbestang, si pentar, guna banci jadi si erdahin i bas istana raja. Daniel ras telu temanna ikut i bas. Kekelengen ni Dibata ngerana ia man Aspenas, tapi Aspenas keleng kal atena Daniel. Tapi bas ayat 10 nina, "Adi la pagi mbestang dagingndu, tentu bunuh raja aku." Ertina kai kekelengen ni Dibata? Tekad yang diambil Daniel ini sebenarnya sangat berisiko untuk keselamatan dirinya. Banci ia ibunuh raja. Saja ngenca ketetapan hati di dalam Daniel, ertina keteguhen ukurna e, guna la ngelanggar ajaran agama, e erbahanca ia pang. Pang ia ngerana man Aspenas. Ketika Aspenas la nggit ngelakokenca, idahina penjaga si nisuruh Aspenas njagai Daniel ras telu temanna. Idahina janah nina, "Berekenlah waktu 10 wari. Bereken kami man gule-gulen saja ras air putih. Kenca 10 wari e, perdatekenlah apai nge kami kari mbestangen asangken kerina anak perana man si nisikapken raja, dung e ban keputusenndu." Artina kekelengen ni Dibata, Daniel tidak mundur, tetapi dia terus mencari jalan, segelah memang tuhu-tuhu ia la ngelanggar akan aturen agamana. Agama kalak Jahudi, si la banci man pangan sembah-sembahen man dewa, sebab si banci sembah hanya Jahwe. Ketetapen ukur si bagenda rupa nge si jadi ketedehen ukurta man anak-anakta, si erbahanca ketika pagi ia ndauh ras kita pe, jumpa ia dengan pergaulan-pergaulan yang bisa menyesatkan dia, dengan keteguhan hatinya, la ia tergoda. Dengan keteguhan hatinya, dia tetap menyembah Allah. Ras rajin ia pagi ndahi Dibata, gereja, terlebih bas gereja GBKP. E maka kekelengen ni Dibata, kai harus silakoken selaku orang tua nandangi anak-anakta, segelah anak-anakta paguh i bas pengajaren agama. Nina i bas Maleaki 2 ayat 15, ngatakensa bahwa situhuna Dibata e ngarapken gelah kerina keluarga Kristen e ngelahirken anak-anak si megegeh i bas kiniteken, si mbiar man Dibata. Artina ngelahirkan itu bukan hanya melahirkan saja, tapi segelah kerina kita e, anak-anakta e pagi, anak-anak yang takut akan Tuhan, anak-anak yang megegeh i bas kiniteken. Adi siidah genduari jamanta, jaman teknologi informasi, apalagi dengan jaman genduari ibadah secara online. Anak-anakta idah kam enggo janari mulai ia dari sekolah minggu, seh genduari mungkin Permata. Kerinana ia banci ndatken informasi, informasi kai pe banci datna. Baik si mehuli, baik si la mehuli, baik si nuruh ia guna ngelakuken kekerasen, baik ka si nuruh ia guna ngelakuken kebaiken, kerina ibanci datkenna. Adi bas paksa bagenda kap ndulah kehadiren nande ras bapa, tentu murah kal anak-anakta tergoda. Janah la terjeng e adi la paguh bas kiniteken, mulai bas keluarga e, ketika pagi ia ndarat kuliah misalna, erdahin misalna, sekolah, tentu ia murah terpengaruh nandangi keadaan lingkungan enda, sebab rumah nari lenga megegeh. E maka kekelengen ni Dibata nina buku merawat kesehatan mental keluarga. Harus keluarga e erbahan kondisi atau atmosfer si harus memang perlu isikapkenna, suasana, kondisi atau keadaan tengah-tengah keluarga e. Si la banci lang silakoken si pemenana adalah keluarga itu dipimpin oleh laki-laki yang takut akan Tuhan. Memang dah kam i bas mendidik anak-anak, selaku Moria kita harus bekerja sama dengan Mamre. E maka, mari kita selaku Moria terus sitotoken Mamrenta, terus sipegegehi Mamrenta, segelah menjadi laki-laki yang akan takut akan Tuhan. Sebab dengan profilnya sebagai takut akan Tuhan, itu akan mempengaruhi anak-anak. Sebab ada sifat Allah yang dia lihat di dalam pribadi bapaknya. Si peduaken, segelah min keluarga e njadiken Kata Dibata sebagai pusat kinitekenna. Artina suasana bas keluarga e adalah suasana di dalam firman Allah. Ini menyapa bapa ras nande, nande ras bapa, anak-anak. E min kerinana landasen Kata Dibata. E maka dah kam sibuk kal kepe kita, litkenlah ibadah ras anak-anakta. Itu sangat membantu mereka teguh dalam pengajaran agama. Sebab lit waktuta guna banci berkomunikasi dengan mereka, mengkomunikasikan iman kita kepadanya. Bage ka pe si peteluken, i bas jaman genduari enda ibana secara online, gua kal pe kita sibukna, dampingilah anak-anakta dalam ibadah. Segelah channel si nibuatna tetap siidah channel dari gereja kita. La channel si deban, maksud kami dah kam, banci jadi adi buatna channel si deban, dogmanya bisa berbeda, ras mungkin ia pe banci bingung. Tapi adi danak-danak denga ia, teruslah siajari i bas pengajaren-pengajaren agamanta, segelah paguh ia. Sidampingi, situriken. Artina kekelengen ni Dibata guna erbahanca paguh e, adi kin tanamen ndai isuanken dunge isirami, ipupuk, iperdateken, bage maka banci paguh. Bagem kita nandangi anak-anakta e, la cukup ngenca sipetandaken Yesus man bana, tapi tetap siperdateken, siajari ka ia soal kiniteken, siajak ka ia berkomunikasi, siciptaken keluargata e keluarga Kristen. Si erbahanca memang dia mulai dari keluarga, melihat akan Dibata e, sifat Dibata e i tengah-tengah keluarga, e maka kenca pagi e ndarat pe ia bas rumah nari, bergaul dengan yang lain, dia sudah punya kekuatan. Enggo ia ngasup ngendaliken dirina. E maka kekelengen ni Dibata, ketetapen ukur e me biak si erbahanca ngasup ertahan i bas masa-masa sulit. Ketika anak-anakta e pagi enggo megegeh, megegeh i bas kiniteken, ketika kai pe pagi tawaren bas doni enda man bana, guna nadingken kinitekenna, mungkin mengancam sekali karirnya sekalipun, tapi dia akan memilih untuk tetap memilih iman kepada Kristus Yesus, sebab enggo tertanam mulai danak-danak nari tentang kiniteken man Dibata, tentang cinta kepada gereja GBKP. E maka, kekelengen ni Dibata, situasi jaman genduari enda memang banci jadi ancamen nandangi iman anak-anakta, imanta. Tapi tek kita bahwa keadaan tengah-tengah keluargata, suasana yang kita tanamkan dalam iman kepada anak-anakta, la pagi sia-sia. E maka terus silakoken, ola erleja-leja, bagi ning kami ndai sinuan-sinuan ndai, siram pupuki perdateken, siram pupuki perdateken, bagelah sibahan man keluarganta, sehingga kegeluhen keluarganta ras anak-anakta paguh i bas pengajaren agama, la murah goyah akan tawaren doni enda.